Kuti wina atsekula adzalowa nyumba. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu adadzayendera anthu ake. Atamandike Mulungu wa Israeli. Dzulo pamene timakumbutsana za kubadwa kwa Yohane Mbatizi, lero tikuona nyimbo ya bambo wake Zakariya. Mwanayo atabadwa ndi chimwemwe, tinamva kuti Zakariya akuyamba kutamanda Mulungu. Ndipo lero akuyimba nyimbo yotamanda Mulungu kuti atamandike Mulungu wa Israeli adadzayendera anthu ake. Mulungu amayendera anthu ake. Mulungu akuyendera anthu ake. Mulungu ali ndi anthu ake. Ndikulandirenitu abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, bwalo limene timafuna tiyandikirane ndi Mulungu kuti tilandire madalitso ake, kuti atisinthe, kuti timve kukhutitsidwa, kuti timtumikire. Lero ndi pa 24 December chaka cha 2024. Tangotsala ndi tsiku limodzi, mawa lenilenilo, osatinso tsiku limodzi, mdzulo buno tiyamba kuti kumwamba kuli chimwemwe. Inde, koma panopa tikutsendera kaye chigawo cha mmawa, nyengo ya Adventi. Lero ndi pa 24 December chaka cha 2024. Pangopita ndithu masiku 24 chiyambire nyengo ija ya Adventi, nyengo ino ya Adventi imene tikuyitsiriza. Ndipo mawu athu a tsiku lalero, mawu oyamba, akuchokera m'buku lachiwiri la mneneri Samueli, mutu wa 7, ndime ya 1 kulekeza 5, kudzawerenganso 8 to 12, kenako 14 to 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a William Chadza kuchokera ku St Joseph Balikuddembe Namyango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu, salimo namba 89, chilimbi chake tikuti: Inu Chauta, ndidzayimba mosalekeza nyimbo yotamanda chikondi chanu chosasinthika. Chifukwa chonena kuti Chauta ali mbali yathu, Chauta amakhala mbali yathu, Chauta wayenda nafe mu Adventi, Chauta watichitira zazikulu mu Adventi. Pano patiyankhule Ambuye tinali kuchita msonkhamsonkha wathu limodzilimodzi, watichitira zazikulu, tilephereranji kuyamika za chikondi chake chosasinthika? Mawu athu amthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera. Tikanali mmutu wa 1, koma tsiku la lero tikuwerenga ndime ya 67 kulekeza 79, nyimbotu ya Zakariya. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo, tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba, mawu a m'buku lachiwiri la Samueli. Nthawi imene mfumu Davide anali atakhazikika m'nyumba mwake, Chauta adampumuza kwa adani ake onse omzungulira. Tsono adawuza mneneri Natani kuti, "Ine ndikukhala m'nyumba yachifumu yomanga ndi mitengo ya mkunguza, koma bokosi la chipangano la Chauta likukhala muhema." Natani adawuza mfumu kuti, "Ayi, chitani chilichonse chimene mukuganiza mu mtima mwanu, poti Chauta ali nanu." Koma usiku womwewo Chauta adawuza Natani kuti, "Kamuwuze mtumiki wanga Davide kuti ine Chauta ndikuti, 'Kani wayesa udzandimangira ndiwe nyumba yoti ndizikhalamo? Chauta Wamphamvu zonse akunena kuti, Ndidakutenga kubusa kumene unkaweta nkhosa kuja, kuti udzakhale mfumu yolamulira anthu anga Aisraeli. Ndidakhala nawe kulikonse kumene unkapita, ndipo ndidagonjetsa adani ako onse iweyo ukupenya. Tsono ndidzakumveketsa dzina lako kuti lidzafanefane ndi dzina la anthu otchuka a pa dziko lapansi. Ndipo ndidzawasankhira malo anthu anga Aisraeli ndi kuwakhazika kumeneko kuti akhale ku malo awoawo popanda kuvutikanso. Anthu achiwawa sadzawazunzanso monga momwe adachitira kale lija, kuyambira nthawi imene ndidayika aweruzi a anthu anga Aisraeli. Choncho ndidakupumitsa kwa adani ako onse. Kuwonjezera pamenepo, Chauta akukuwuza kuti, Ine Chauta ndidzakhazikitsa banja lako. Masiku ako atatha kuti ulondole makolo ako ku manda, ndidzakuutsira chiphukira pambuyo pako, mmodzi mwa ana obereka iweyo, ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake kolimba. Ine ndidzakhala bambo ake, iye adzakhala mwana wanga. Akamadzandichimwira, ndizidzamulanga monga mmene bambo amalangira ana ake. Tsono banja lako pamodzi ndi ufumu wako ndidzazikhazikitsa mpaka muyaya pamaso panga. Ndithudi, ufumu wako udzakhazikika osatha konse. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Zakariya bambo wa Yohaneyo adadzazidwa ndi Mzimu Woyera nayamba kuyankhula ndi mawu ochokera kwa Mulungu. Adati, Atamandike Ambuye Mulungu wa Israeli, chifukwa wayendera anthu awo ndi kudzawawombola. Adautsa wina wa m'fuko la mtumiki wake Davide kuti akhale mpulumutsi wathu wamphamvu. Izi ndi zomwe iye adaneneratu kalekale kudzera mwa aneneri ake oyera mtima. Adalonjeza kuti adzatipulumutsa kwa adani athu ndi kwa oipa onse odana nafe. Choncho iye wawachitiradi chifundo makolo athu akale, ndipo wakumbukira chipangano chake choyera. Adalonjezanso Abrahamu kholo lathu molumbira kuti adzatipulumutsa kwa adani athu, kuti tizimutumikira mopanda mantha, kuti tikhale oyera mtima ndi olungama pamaso pake masiku onse a moyo wathu. Tsopano mwana iwe, udzatchedwa mneneri wa Mulungu Wopambana zonse, chifukwa udzatsogola pamaso pa Ambuye kuti ukakonzeretu njira zao. Udzadziwitsa anthu ao kuti Mulungu adzawapulumutsa pakuwakhululukira machimo ao. Mulungu wathu ndi wachifundo chachikulu. Adzatitumizira kuwala kwa dzuwa lam'mawa kuchokera kumwamba. Kuwala kwake kudzaunikira anthu onse okhala mu mdima wabii ngati wa imfa. Kudzawatsogolera ku njira ya mtendere. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Atamandike Mulungu wa Israeli, chifukwa wadzayendera anthu ake, wakumbukira chipangano chake. Ndiye mkatikatimo kenako akucheukira mwana uja. Tsono mwana iwe, udzakhala mneneri, udzawatsogolera anthu awa, udzawaonetsa mpulumutsi. Dzulo timanena kuti Yohane wabadwa. Ndipo pakuchitika zambiri, bambo ake akuti mwanayo akhale Yohane. Ngakhale pakati pa abale ake palibe amene anali ndi dzina limeneli. Yohane, Zakariya akusunga chipangano chimene Mulungu adapanga ndi Elizabeti. Mwanayo adzakhala ndili nanu. God is gracious. Mulungu ndi wopatsa. Ndipo lero tikuona bambo ake akuimba nyimbo yobwekera, nyimbo yotamanda, nyimbo ya madalitso, nyimbo ya ulemerero. Mulungu adadzayendera anthu ake. Mulungu akuyendera anthu ake. Mulungu akuyendera inu. Mulungu akuyendera ife. Mulungu akuyendera ine. Timakhulupirira zimenezi? Tikukhulupirira zimenezi? Ndimafuna kuti ndi nyimbo ya Zakariyayi, nyimbo yotamanda Mulunguyi, Tisinkhesinkhe zinthu zinayi. Dzulo tinasinkhasinkha zinthu 5, lero tisinkhasinkha zinthu zinayi. Ndimakonda kumanena zinthuzi in a bullet form chifukwa ena tikamangochita chipandepande timayiwala. Kutereku titakhala kuti tili m'kalasi tikadamafunsana pamapeto kuti kodi mfundo yachitatu timati bwanji? Cholinga nchonena kuti mwina tingathe kukumbukirako chimodzi chokha pamene tikuyenda tsiku la lero. Choyambirira tikuona kuti Mulungu ndi okhulupirika. God is faithful to his promises. Zachariah praised God for remembering his promise, chifukwa choti Mulungu ndokhulupirika. Zija adanena zija kwa Aisraeli, osangoti kwa banja ili lokha la Zakariya ndi Elizabeth, zimene adalonjeza kuti adzachitira Aisraeli, akukwaniritsa mwa Yohane, chifukwa Yohane ndiye adachita kupamame. Yohane ndi amene adatsegula njira. Yohane ndi amene adalozera. Kodi suja amauza ophunzira ake kuti, "Naka kankhosa ka Mulungu kamene kamachotsa machimo, katsateni, kamvereni, kalondoleni, kakondeni"? How many times have you remembered God? Tikamanena kuti kumkumbukira Mulungu, situtanthauza kuti basi kaumagona kungovwambatuka kuti, "Eh, ndakumbukira kunja kuli Mulungu." Ayi, chifukwa chonena kuti Mulungu akuchita zazikulu kwa Israeli, Zakariya kuti atamandike Mulungu chifukwa adadzayendera anthu ake. Mulungu amakumbuka anthu ake. Nde tikufunsa kuti inu ndi ine timamkumbukira Mulunguyo? Iyeyo mchibadwidwe chake, mchikhalidwe chake, ndi mmene alili kumatikumbukira ife, koma ife timamkumbukira Mulungu? How many times have we received blessings and never to go back and say, "Lord, I thank you. Ndinkafuna mwana, mwandipatsa. Ndinkafuna ntchito, mwandipatsa"? Pali nyimbo ija timayimba, "Ntchito mwandipatsa, banja mwandipatsa, unsembe ndalandira, Ambuye zikomo." Zimaoneka ngati nyimbo chabe, koma timenera tizichita zimene zija: "Ambuye zikomo, ndalandira." Ngakhale pa nthawi imene tidapempha nkuona ngati sitidalandire, we should go back to God and only say, "Ambuye mudapatsa, Ambuye mwatenga, dzina lanu lizitamandika kapena kufuna kwanu kuchitike." God is faithful to his promises. Ndi zimene tikuona m'moyo mwathu. Even where something seems to be not to happening, nothing is happening, God is still working in your life. Umboni ndoti muli ndi moyo. Umboni ndoti anthu ena amakukondani. Ngakhale anthu 20 atadana nanu, alipo awiri, atatu amakukondani. These are God's blessings that we should brag about and be thankful for, chifukwa chonena kuti chikondi chake nchopanda malire. Chachiwiri chimene tikuona ndi nyimbo ya Zakariya nchonena kuti Mulungu mwa wina aliyense mwa ife ali ndi cholinga. God has a plan for each one of us. Atabadwa mwanayo, Zakariya akunena ntchito imene adzagwire. "Mwana iwe tsono udzawatsogolera anthu awa, udzawaonetsa ku dziko kuti uyu ndiye Mesiya." Ndi mawu ofunikira kwambiri kuti aliyense mwa ife ali ndi ntchito yake imene akuyenera kuyigwira, ndipo Yohane Mbatizi adayigwiradi ntchitoyo mwa utoto moyo. Chosangalatsa nchonena kuti mwana ameneyo, Yohaneyo, pamene anayigwira ntchitoyo, samapanga claim kuti ndi Mesaya. Mukumbukira kuti nthawi inake anthu adafika ponena kuti chikhulupiriro chawo chidayamba kukulirakulira, nkumabwera magulu osiyanasiyana: asilikali, "Nde ife titani?" Okhometsa msonkho, "Nde ife titani?" Anthu ena achuma, "Nde ife titani?" Aliyense adayamba kuti chikhulupiriro cha anthu chidakula kuti, "I think Mesiya uja ndiuyo." Koma Yohane amakaniratu, "Hayi, sindinoyenera ngakhale kumasula zingwe za sapato zake. Ineyo ndi ineyo, ndipo iyeyo adzakubatizani mwa madzi ndi mwa Mzimu. Ine ndimabatiza mwa madzi, koma iye adzakubatizani mwa moto ndi mwa Mzimu Woyera." The point is, John adazindikira role yake, adazindikira purpose yake, adazindikira chimene Mulungu adamulengera. Inu ndi ine, aliyense ali ndi cholinga chimene Mulungu adamulengera. Kodi mudazindikira kale cholinga chanu? Ngati mudachizindikira, mumachikwaniritsa? Ndidazindikira kale cholinga changa? Ngati ndidachizindikira, ndimachikwaniritsa? Pabanja mulipo, simulipo kuti muzingolira, simulipo kuti muzingodandaula, simulipo kapena kuti muzingokhala ngati kubereka ana, simulipo kuti basi muzingophikira anthu. Pabanja mulipo, simulipo kuti muzingomwa mowa, simulipo kuti muzingozuza akazi anu. Mulipo ndi cholinga, ndipo kuti cholinga chimenechi muchidziwe, every day connect yourself to God. Ask God each and every day. Kuchokera tsiku limene tinabadwa kufikira tsiku limene tikalowe m'manda, ndi ulendo womasinkhasinkha kuti, "Ambuye, mufuna ndichite chani m'moyo mwanga? M'moyo mwanga monse muno mudandilengera chani? Msabata ino mwandilengera zotani? Tsiku la lero mwandilengera zotani? Ola lino mwandilengera zotani?" Lilipo ola lina adakulengerani kuti mukatonthoze munthu wina. Chilipo chaka china adakulengerani kuti mukapangitse ena kulandira chilungamo. Chilipo chaka china chimene adangokulengerani kuti mukalimbikitse ena amene akubwerera m'mbuyo. Inutu ndine mwina tikulephera kuzindikira cholinga chathu. Ine chimene chimandiopsa nchonena kuti ambiri mwa ife sitimangoyimira posadziwa cholinga chathu m'moyo, koma timayamba kulowerera ku zolinga za anthu ena zimene Mulungu adawalengera. So we want to be like them, we want to behave like them, we want to speak like them, we want to eat like them, we want to dress like them. I should be me. I should know the purpose and do what God want me to do. Chachitatu, tikumva kuti Aisraeli adaona kuwala nthawi ya mdima. God's light shines in the darkness. Zechariah describes how Jesus, the morning star, will bring light to those living in darkness. This is the promise that we should keep in life, kuti Ambuye Yesu, kuwala kwa dziko lapansi, Ambuye Yesu amene mwana wa Zakariya anali kudzamulosera, anali kumpereka ku dziko, ndi kuwala ngati kwa mbandakucha kumene kumachotsa mdima wopsa chotani. Amanena kuti mdima waukulu umakhala mbandakucha. Nde Zakariya akunena kuti mwanayo adadzaonetsa dziko lapansi Yesu Khristu amene ndi kuwala kothamangitsa mdima. This is the hope that we should keep in life. Ambiri tidataya mtima ndi nyengo zimene tikudutsa, timataya mtima ndi nyengo zimene tikudutsa. Kudzimangirira is not a solution. Kuchotsa moyo wathu is not a solution. Timadziwa tikukumana ndi zinthu zowawa zosiyanasiyana, makamaka ife azibambo. Tatiye tikhale kuwala kwa wina ndi nzake. Tikamayang'ana ma statistics mmene akuyendera, tikuona kuti azibambo timakhala ndi nkhawa zambiri zimene mwina sitimatha kuzitulutsa. Ena adatero kuti ngati nkutheka, tiye tizilira, tiye tizikambirana zoona, tiye tizidzudzulana zoona. Tisamangolimbikitsana kuti iwe ndiwe munthu wamkulu. Tizithanso kulimbikitsana kuti ngakhale ndiwe munthu wamkulu, talira nkhani ithe, tatiye tikambirane nkhani ithe. The point is, tisafike potaya mpaka chikhulupiriro kuti somewhere, somehow things will change. Banja lanulo lili nkuthekera kosintha, mwana wanuyo ali nkuthekera kosintha. Dziko lathu lino, titagwirana manja nkunena kuti tikufuna kuwala kwa mbandakucha kuti walire, it's possible to change things from the way we are operating. Ambuye Yesu ndiye chitsimikizo, Ambuye Yesu ndiye chilimbikitso, Ambuye Yesu ndiye kuwala kwathu. Ndipo chotserezera paja, ndinanena kuti lero tikambirana fundo zinayi. Chachinayi nchonena kuti Mulungu amagwiritsa ntchito anthu amene amaoneka ngati very simple. Pa Chingerezi tinena kuti God uses ordinary people for his great purposes. Tikamuyang'ana Zekariya ndi Elizabeth, sikuti anali anthu amadigiri, sikuti anali anthu ochokera ku banja lotchuka, sikuti anali anthu aulemerero, sikuti anali anthu achuma, sikuti anali anthu oti nkuloza, ayi. Adawasankha kuti akhale gawo limodzi la salvific plan, kuti kuchokera m'banja lawolo kutuluke Yohane amene Ambuye Yesu amanena kuti palibenso munthu wobadwa pa dziko lapansi olingana ndi Yohane Mbatizi, koposaposa kuti ndi Yohane Mbatiziyo aonetse dziko lapansi Ambuye Yesu, kuwala kwathu. The point is, Mulungu amagwiritsa ntchito zinthu zooneka ngati zoberebedeka kuti mphamvu zake zionekere. Ndi osamadziderera kuti ayi, izi tingakwanitse, aya ausangakwanitse, ana inu asireni awo ndi awa zowayenera, ayi, kapena uko ndi boma ilo ndi kumachokera ansembe, abanja ilo ndi kumachokera asisteri, abanja ilo ndi kumachokera andale. If you think God is calling you in a special mission, go therefore. God will be with you, God will protect you. Mulungu amagwiritsa ntchito anthu oneka onyozeka, anthu oneka opepuka, anthu oneka ochimwa, anthu oneka ofoka, kuti ulemerero ukhale wake. Ndife okonzeka bwanji lero kuimba naye nyimbo Zakariya yonena kuti Mulungu adadzayendera anthu ake? Mulungu akuyendera anthu ake, Mulungu akuyendera inu ndi ine. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Akuti konse munjira yotambuya dzelemu.